Helo. Yn barod i chi hefyd. Ie, ti'n dechrau gyda rhywbeth sawrus, de? Ynddo, so dwi am wneud carbonara sydd yn mor syml i wneud. Be dwi wedi defnyddio fan hyn yw pancetta. Di torri fyny fach, a fel da chi'n gweld, mae wedi dechrau coginio i fi. A be dwi wedi trio wneud ydy torri lawr y ffat yn y cig mor sydyn ag ydrai. A wedyn fydd y blas na i gyd i fewn i'r carbonara i hyn. Os ti'n ffili cael gafel mewn pancetta, lle ti ddefnyddio cig moch, fe streaky bacon? Unrhyw cig moch, neu ciwiar. Os chi'n gallu defnyddio ciwiar, ond mae bacon yn iawn, Bach mwy o las, unrhyw beth, ie. I hwn dwi am adio nionyn, un nionyn cyfa, jyst i sleisio. Ti'n mynd torri fe rhy fan? Na, dwi'n meddwl da chi eisiau'r texture sydd efo, cos mae pasta, os da chi'n mynd gael yn al dente, dwi'n trio cadw fo'n al dente, to the tooth, mae hwnna fel owain. Ie, diolch. O'n i chwi bach nawr. Mae Cymraeg o siarad y be. So dwi'n licio textures gwahanol drwyddi, a gyda chi ddarna bach o yr pancetta, gyda chi ddarna mawr o'r nionod, a dwi wedi adio garlic drwyddi fyd. Just da gres i fyny fyna. Gallu ti dweud, os mae'n dipyn o olew yn oed, a just y braster y cig di hwnna? So ddim olew, dwi wedi adio ddim olew, ddim menyn i fewn i hwnna. Rwy'n ei beth sy'n efo ydy yr pancetta un sydd wedi torri lawr, a chdi bach o win-win i helpu fo ar ei ffordd. Dwi'n licio coginio fo gwyn ys fel ti'n gwybod. A wedyn i'r sos i hyn, ffordd dwi'n licio wneud o yw, dwi am torri 3 wy fewn, ond dwi am yr trydydd wy. So'r wyau cyfa i gyd? Na, trydydd wy. Dwi jyst am roed y melyn i fewn. Reit. Mae o'n cadw'r richness i gyd yn yr saws chi efo'r melyn drwyddi. Oce. Ti wastad yn anghofio bo wyau mewn carbonara? Ie. Mae lot o bobl yn. A wedyn dwi am adio chydig bach o hufen iddo fo, dim llawer. Mae'n bryd low-cal, de. Wel, pam fyddai'n flasu fo yn y munud, byddai ddim yn adio ddim halen iddo fo o gwbl, oherwydd mae'r halen naturiol am ddod allan o'r pancetta dwi wedi coginio lle. Dwi wedi faint i dwi'n achos ti'n edrych ar ôl, di'r dan pancetta ddim yn anfas am lot o gig yno fo. 1.90 nath darn yna, a beth oedd gyda fi, 200 gram, 190, Pad? 1.90 nath o gostios. Tydio ddim yn ryd, dwi heb di defnyddio fi gyd, fysa hwn yn bryd i 4, a mae gennych chi hwnna ar ôl. Hwnna'n resymol iawn, den, dwi'n. So pan ddech chi'n mewn da, bopeth i'r pryd yma heddiw, mae wedi costio 7 bint oedd bob dim gostio. A hwnna i bedwar. Ie. Llain o 3 bint. So dwi am adio yr pasta i fewn i hwn. Yn barod. Y pasta ti'n defnyddio? Dwi wedi defnyddio linguini yn hwn. Gydwch chi defnyddio beth bynnag, ond mae'n really funny gwachio pobl efo ddarna spaghetti a linguini. So just chefs gael bach o hwyl yn gyda'r clientiaid. Gotcha dy ddau na chi'n... Ie, neu fyddwn ni'n gwisgo hwn nawr. Mae'n edrych yn neis nawr. Sgwynnu'n goch. So dwi am just tolli yr saws i fewn nhw'n. O syml ydy, dwi'n synnu pa mor syml ydy. Mae gydwch chi ddefnyddio, mae gyda fi mushrooms yn fan hyn. Dwi heb di roi nhw fewn. Oherwydd mae mushrooms yn allergen. So dwi'n trio avoidio hynna chi. Ie, os oes pobl iawn. Ie. Fewn o fo. Ond mi fedri di roi nhw mewn os i ti eisiau? Mi fedrwch chi roi nhw fewn. Fyddai'n wneud, mond os mae pobl yn gofyn. Ydy mater wedyn, jyst crysu hwnna drwad? Crysu fy drwad, chydig bach gaws, ryddi. Hyfryd. Fel da chi'n gweld, dim halen, dim ond pupur. Neis. Dwi'n bron. Bon y gorffan. Pasta mor hyblyg yn diwedd, ti'n ti'n gwneud popeth? Allan o pasta. A finne. Claddu wedi. Dwi'n licio fe nawr. Chydig o gaws. O, neis. Ac yna. Parsley ar ei dope. Ie. O, hyfryd. Yna chi. A syml iawn. Yr carbonara. Hyfryd iawn. Go on ten. Ti'n gwybod ti'n mynd i gael llanas lawd y gris fyna nawr? Ti'n gwybod, go on, Dwi'n siŵr bod o werth o. Dwi'n mynd i fod yn sydych iawn ag aros nes bod ni'n mynd i'r ysgol. Ti'n nawr, eitha reit lawr i gris e. O, fel na ti'n sôn, ie, bod ti'n... Mae ddoniol, di? Mae'n neis, ydy. Mae'n neis, dwi'n mynd i gael dan o'n pancetta. Pancetta. Hyfryd iawn, Matt, diolch yn fawr ti am y bebo. Mae'n badal o'r eisiau rôl nes ymlaen.